Parikrama Bulan Bahasa Bali Désa Adat Bantas warsa 2022 kabungkah antuk nepak gong. Inggih, durusang. Ring para atiti sinareng sami sané wangiang titiang. Calon Restu Sutrami pamargi ring panganan désa miwah dauhé sané becik. Angga sané wangiang titiang. Lan para atiti sinareng sami sané wangiang titiang. Ring pangala désa miwah dauhé sané becik puniki. Ring pangala désa miwah dauhé sané becik puniki. Sesolahan Bungan Sandat Serasi. Jero, niki jinahé tiang beli bébék dadua, ané mokoh tur baat. Ané, da bes belang ngaba pineh. Yéning ada anak ngomong, resepang nggih. Cai kadén dueg ngelangi, yén tuah cai sakti, jalan kema sabarengan. Disubané maan beli bébék, lantas I Belog mulih. Ada katuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuban di kayuné. Using I Lutung, I Lut, I Lut, I Lutung. Suksma antuk para angga dayaka panuréksa miwah Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Nugrahayang titiang ngamimitin acara punika antuk ngucapang panganjali. Om Swastiastu. Angayu bagia uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Santukan wantah sangkaning arsa kerta anugrah Ida, mawinan iraga prasida ngecunduk saluara sakadi galahé sané becik. Naler titiang nunas ampura, riantukan cangkem titiangé.